Pamiarsa, Palegongan Dharma Patni masolah ring Reka Sadana rahina Umanis Galungan, tanggal 18 Juni né lintang. Palegongan Dharma Patni sané ngunggahang cerita inspiratif Dharma Patni, Sang Raja Déwi saking Bali Kuna sané kasolahang ring kalangan Ayodhya Art Center. Reka Sadana Palegongan Dharma Patni masolah ring kalangan Ayodhya PKB kaping 48. Palegongan Dharma Patni rauh saking Yayasan Bali Kuna Santi, Banjar Dinas Santi, Désa Selat, Kabupatén Karangasem. Sesolahan inucap ngunggahang indik seni tari Palegongan, silih tunggil sesolahan klasik Bali. Pamargi inucap taler cihna para seniman mautsaha ngemit tetamian seni klasik sapisanan nglimbakang interpretasi sané anut adung sareng alikan jaman. Yayasan Bali Kuna Santi pinaka paan sajeroning nglestariang saha ngukuhang identitas budaya Bali ring PKB. Manut pembina Yayasan Bali Kuna Santi, Gusti Lanang Mulyarta, kauningin wénten sawatara satak diri alit-alit sané sumaken malajah tabuh, seni tari miwah pesantian. Sesolahan inucap taler kasaksiang Wakil Menteri Kebudayaan RI Giring Ganesha, kurator PKB, Wayan Dibia miwah Arya Sugiarta. Adalah donor darah. Kita sudah ke-18 kali, setiap 3 bulan kita mengadakan donor darah. Yang sekali donor rata-rata 50 kantong kita dapatkan. Dan datang dari seputaran Selat dan sekitarnya. Itu juga luar biasa, ya, sosial donor darah. Dan, nah, untuk memotivasi adik-adik, karena tidak hanya seni budaya, tapi juga kita membangun karakternya adik-adik. Ya, kita rutin mengadakan camp. Jadi, terima kasih ibu-ibu, yang bapak-bapak yang sudah mengizinkan anaknya untuk tinggal di Jero Tumbuk, bisa menginap sehari 2 hari untuk kita didik secara karakter. Sesolahan ring kalangan Ayodhya taler ngedautin manah penonton sané ngosekin genah irika. Sesolahan kadulurin antuk tabuh telu penabuh istri antuk sasur diri penabuh, kalanturang Palegongan Dharma Patni, Sanggar Bali Kuna Santi, Jero Tumbuh, Désa Selat, Karangasem. Agus Diatmika, Bali TV.